Wow, mobil truk molen. Mantul sekali ya teman. Wehehe. Mobil bus tayo oleng. Hei tayo, dia bus kecil. Keren. Nice. Kereta monster. Mantul. Widih wadidaw. Mobil bus sekolah. Besar sekali. Wehehe. Eksavator keren. Keren. Wihihi. Mobil truk roket militer. Mantul sekali ya teman. Wow, mobil truk pasir tambang. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Nice. Mobil bus tayo warna biru. Kita kumpulkan. Widih wadidaw. Mobil truk oleng. Keren. Wehehe. Mobil ambulan. Mantul sekali ya teman. Wow, mobil truk towing. Taruh sini. Widih wadidaw. Mobil bus tayo warna merah. Selamat pagi, Gani. Apa yang kau lihat? Aku ingin tahu itu apa. Keren sekali. Wehehe. Mobil truk molen. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Widih wadidaw. Kereta monster. Wow, keren sekali ya teman. Widih wadidaw. Mobil monster. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Nice. Mobil truk oleng. Oke teman, kita kumpulkan di sini ya. Wow, kereta Thomas.
Lucu sekali. Widih wadidaw. Beko keruk. Besar sekali. Nice. Mobil loader. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Wehehe. Mobil polisi. Mantul sekali ya teman. Widih wadidaw. Pesawat terbang. Oke teman, kita kumpulkan di sini ya. Nice. Mobil truk pasir tambang. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Widih wadidaw. Mobil truk roket militer. Keren sekali. Nice. Beko keruk. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Wehehe. Mobil truk beko keruk. Keren sekali ya teman. Wow. Mobil ambulan. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Widih wadidaw. Mobil pick up. Keren sekali. Nice. Mobil truk oleng. Oke teman, kita kumpulkan di sini ya. Wehehe. Mobil bus sekolah. Besar sekali. Nice. Mobil truk batu bara. Keren sekali ya teman. Wehehe. Mobil bus Tayo warna kuning. Lani, bangun. Lucu sekali. Widih wadidaw. Mobil pick up. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Wehehe.
pesawat tempur. Mantul. Widih wadidaw. Beko keruk. Keren sekali ya teman. Nice. Kereta Thomas. Taruh sini. Wehehe. Beko keruk. Besar sekali. Widih wadidaw. Mobil ambulan. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Nice. Pesawat transformer. Keren. Wow. Mobil truk tangki besar. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Wehehe. Mobil truk beko keruk. Keren sekali. Nice. Mobil truk pasir tambang. Keren. Wehehe. Mobil truk oleng. Kanan kiri kanan kiri. Putar putar jari. Kanan kanan kiri. Kanan kanan kiri. Kanan kanan. Keren. Widih wadidaw. Mobil truk oleng warna orange. Oke teman, kita kumpulkan di sini. Wow, mobil bus Tayo warna hijau. Ragi, aku sebuah bis super. Taruh sini. Wow, mobil bus Tayo oleng. Berteman lagi kan? Hore, aku senang. Keren. Nice. Mobil bus oleng. Taruh sini. Wehehe, mainannya sudah penuh ya teman. Oke.